Bokajan Police Station angkang Nijorapar National Highway 39 atovar akung along kedamtang Jakhong niphai 14 arni ihum LP a-truck ahir ingtang rak pen kachingkoi. Kedamtang Jakhong niphai 14 arni kangsam porphai 4 apor malom Bokajan Railway Station along pen ihum LP a-truck registration number NL01G 8675 cement karthang pon pen Khatkhati anatthu kedam bom ahut Nijorapar National Highway 39 atovar arleng karlu pen adu kekek along chepharlephit. Adung arai kedo arat atum kethekdun long pen kethan ateng ke truck abang cement karthang akile ketanpik ajoksi adu kekek along chepharlephitlo. Sita kopai keme kachingkoi ahut monit apran thangthelang. Anparta adunghet kulat haihui do sita thangthelang pusi birta longpon. Halapu Bokajan raikom saikhi atum adiman palidunsi keringven hang pen kangthurji aphan saideng ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.